ne'ebé saneamentu no ijiene nu'udar nesesidade báziku ema nian, hodi garante moris ne'ebé dignu no saudavel, liuhusi asesu ba bee moos ne'ebé adekuadu, inkluzivu no sustentável ba povu. Tersa-feira ne'e, iha salaun Hak Farol, portavós bee, saneamentu no ijiene, Amelia Maria Helena hateten, bee, saneamentu ho ijiene garante moris ne'ebé dignu no saudavel ba povu iha Timor-Leste. Portantu, objetivu Estadu nian hakarak harii sosiedade ida ne'ebé iha justisa sosiál, hodi hakiak sidadaun sira-nia moris di'ak iha rai-laran. No governu konsidera bee no saneamentu nu'udar setór vitál, investimentu ba komunidade sira atu asesu bee moos. Tuir dadus husi sensus tinan 2022 nian, uma-kain sira kontinua asesu ba bee torneira públiku, kontinua utiliza ou asesu ba bee mota, bee matan, lagoa, kolam no irrigasaun, hodi atualiza ba nesesidade moris. Obrigadu, imprensa, ba oje 2026. Introdusaun. Bee, saneamentu no ijiene besik mak direitu báziku ema nian no mós garante moris ne'ebé dignu no saudavel ba povu, liuhusi asesu ba bee, saneamentu no ijiene ne'ebé adekuadu, inkluzivu no sustentável. Nune'e hatudu ona iha Konstitusionál RDTL artigu 6 ko'alia kona-ba objetivu Estadu nian, liuliu iha versíkulu E, harii sosiedade ida ne'ebé iha justisa sosiál, hodi hakiak sidadaun sira-nia moris di'ak ba isin no klamar, no mós governu trasa ona meta PDM iha 2011 até 2030, povu iha territóriu Timor-Leste laran tomak asesu ona ba bee moos no saneamentu ne'ebé adekuadu, sustentável no inkluzivu. Iha polítika no programa oitavu governu nian ne'ebé konsidera setór bee no saneamentu nu'udar setór vitál ba programa tinan 5 nian, ne'ebé sita ona iha programa governu nian 3.3, hateten investimentu ba asesu bee moos no saneamentu báziku labele adia ka dada tan. La iha infraestrutura ida ne'ebé mak sei afeta ba saúde públika ka hada'et moras, mate no dezenvolvimentu la di'ak ba labarik sira. Tanba ne'e, Plataforma Nasionál Bee, Saneamentu no Ijiene Timor-Leste, PNBSTL, hamutuk ho membru inklui parseiru sira hato'o ami-nia observasaun no deskubrimentu sira liuhusi komunikadu imprensa ida-ne'e, aproveita momentu ida-ne'e, Parlamentu sei halo diskusaun ba oje 2026 nian iha uma fukun Parlamentu Nasionál. Segundu informasaun no deskubrimentu sira seluk. Tuir dadus husi sensus tinan 2022, tuir rezultadu husi sensus 2022, uma-kain ne'ebé asesu ba torneira públiku hamutuk 39,5%, uma-kain ne'ebé torneira instala iha uma laran 10,2%, no uma-kain ne'ebé kontinua utiliza ou asesu ba bee mota, bee matan, lagoa, kolam no irrigasaun, hodi utiliza ba nesesidade loroloron nian hamutuk 8,7%, no koleta udan-been 0,2%. Iha sensus 2022 ne'e hatudu katak kuaze uma-kain besik 51,3% mak sei asesu ba bee tratadu, torneira públiku no kanaliza bee ba uma. Dadus no deskubrimentu sira seluk husi PNBSTL no membru, rezultadu auditoria sosiál ne'ebé PNBSTL hala'o iha tinan 2023 no 2024 hatudu postu administrativu Tilomar iha suku haat no aldeia hamutuk 23 ho totál uma-kain 2.205 no populasaun 9.650, ema suku suku Modemu iha aldeia hitu, totál uma-kain 670 no totál populasaun hamutuk 2.980 ema. Totál sistema hamutuk sia, maibé avaria ou aat hotu, signifika la funsiona. Suku Kasabauk iha aldeia tolu, totál uma-kain 492 no totál populasaun hamutuk 2.147. Iha sistema bee. Reportajen Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.